Hello vibes song, bai tolai norok bagwi tini Kokborok bai explain video kwtal tubui hwnkhe 7.1 ni math tubui hwnkhe miya khaikha math, omoni part 1, mane Roman 1 ni Roman 1 khaikha miya o, hwnkhe tini hwnkhe Roman 2 khailainai. Norok aro bujiwi no mankha na, hwnkhe Roman 2 khainai, Roman 3 hwnkhe norok khailaidi. Bahai khe khainani abo nono ang duita duita khe khaiwi rinai. Nangkhe norok comment o sai mano, teibo mane Roman 3 bo khaidi hinwi, hwnkhe nono khai phunuknai. Hwnkhe naiwi tongdi video no puila chwng paithak jora, o channel kwtal khe subscribe khaidi, hwnkhe video ni khlai na phai. Naiwi tongdi hwnkhe norok tabuk ang bai khai ba ta rikha sini. Aro ang ba, tei kaisa video ang ba rikha. Hwnkhe oro swinai chwng root over kolok khe rwlainai. Aboni pore x, x1, x2, y1, y2. Mo hai khe phano norok swi khai mano. Mane nokno ang bujirinai kisa mo hai khe swi omo, omo x1. Hwnkhe ridi minus 5 minus, minus oro minus phainai, x2 minus 1. Mo thaising mane miya khaimani slai mo tiksa tap wngnai ta. No plus o plus phainai. Y1 ni man 7 minus 3 square. Oro minus 5 bai minus 5 phainai. Minus 1 se plus 1 bracket plus plus phainai. Sat into tin thakai char. Mane minus khaidi ta. Square wngna nango. Minus plus minus. Minus se plus se minus wngo. Pas ni bising ek. Hey guys, minus plus minus, minus wngdo, oro minus sinai, oro 4 square plus plus, char chara 16, oi mono into khai, char chara 16 plus, 16, 16 oro tongnai. Hwnkhe 16 16 no jokri khe 12, 32, 32 phaio. Ang 32 no tabuk chwng losago ma khailainai. Chwng tabuk lo. 16 dugune 32, char chara 16, dui dugune char. Hwnkhe equal to 4 root 2. Omono answer. Norok nugui no mankha na hwnkhe bai khe mo math no khainai. Hwnkhe norok nai bujidi, mo math bai khe khailainai. Hwnkhe norok video no puila ni song paithak jora nai tongo, hwnkhe norokno belai belai khe hambai. Kaham swrwngdi mo video nai, jotono hambai, next video malai sini, bye.